To you. Oh yes. You're holy of the holies. Ungcwele yengcwele. Oh Jesus. Kumkani ezikumkani. Oh Jesus. Themba labakholwayo. Themba lasendulo. Mlilo odlayo. Mlilo ovuthulayo. Sikhonzi sakho. Usenza amathathu komlilo. Izinyalozi. Usenza moya. Phakama Jesu. Phakama Jesu. Phakama. Phakama Jesu. Uyaphila. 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 Ungcwele. Bayethe kuwe. Bayethe kuwe. Nkulunkulu wethu namandla. Besasowa izwi lakho. Sililindele. Athi umbali niphilile ninamandla nibukhali odlula inkemba ezilwele ntlangothi zombili. Hlula ingqondo yethu, hlula ulwazi lethu, hlula, sihlule Nkosi, hlula, sihlule ingqondo, hlula ingqondo yethu, hambela inhliziyo yethu, kwaliwa lifike lizinze ebomini bethu. Egameni lenkosi Yesu Nazaretha ophilayo, Jesus name, amen. Thank you, Jesus. Oh yes, Lord. Thank you, Jesus. Oh Jesus. Thank you, Lord. Oh yes, Jesus. Thank you, Lord. Oh Jesus. Thank you, Jesus. Oh Jesus. Enkosi Bawo. Enkosi Bawo. Enkosi Jehova. Enkosi Mdala nezinsuku. Enkosi Mesiya. Thank you, Jesus. Enkosi Alpha. Ukasaya Baba Bashir. Oh Jesus. Enkosi Omega. Malidunyiswe libongwe igama lakho. Oh yes, Lord. Malidunyiswe libongwe igama lakho. Oh Jesus. Malaba baba sikha phanda laba kashende lebesiya. Nkosi Moya ingcwele thatha indawo Nkosi. Thatha indawo Moya ingcwele. Oh Jesus. Thatha indawo Nkosi uJesu. Thatha indawo ngegama likaYesu. Oh yes, Lord. Haleluya. Haleluya. Amen. Thatha elithuba ndibulise umoya oyingcwele khona phakathi kwethu. Haleluya. Ndibulise ootata, oomama, oosisi, abantwana abancane ngelihle igama lenkosi yam enguYesu Kristu. Amen. Ndizobulisa uBrother Mdludlu ngokukhethekileyo. Siyabulela ngokusibethela kamnandi egameni likaJesu. Amen. Ndingumama uPasane. Into ebaluleke kakhulu intsindiso ebomini bam. Haleluya. Kukuba ngumntwana kaKristu Jesu. Ndazalwa nguKristu Jesu. Haleluya. Ndazalwa nguKristu uJesu. Haleluya. Ndaba sisidalwa esisha. Haleluya. Okudala kwadlula. Amen. Umampasane omdala. Amen. Ndadlula kuye. Haleluya. Haleluya. Kuthiwe ke uthando lwakhe luyasinyanzelisa. Haleluya. Ndanyanzeliswa lulo, ndisanyanzeliswa lulo. Haleluya. Haleluya. Ndiyambulela kakhulu uYesu Kristu. Amen. Andiyiboni into engabasanisusa. Haleluya. Ayikho into engabasanisusa othandweni likaKristu Jesu. Haleluya. Ndimbonile ehamba nami endleleni. Haleluya. Ndimbonile endithatha ndiyintombazana. Amen. Ndigugile ngoku. Amen. Akaze wanishiya. Akaze wandiyekela. Haleluya. Usengulowa Thixo. Haleluya. Hayi akajiki bazalwane, akabi msha kuthiwe uza ngenye indlela entsha. Haleluya. Haleluya. Kunevangeli ekuthiwa sisaphila ivangeli elidala. Amen. Haleluya. Hayi alibi lisha. Alijiki. uThixo. Akajiki, amen, haleluya. Uma lithi izwi lakhe ungu-Alpha and Omega, haleluya, uyisiqalo nesiphetho. Uma isandla sakhe siye sakufumana, sakubamba, amen, yo, intoni engakwehlukanisa? Ngeyiphi into engakuhlukanisa nesandla sikaKristu Jesu? Uma kukhona into ekwahlukanisayo naye, kuthiwe phinde emva, kuthiwe phezolo umntwana washiyeka, haleluya, kukhona la wasala khona, kodwa kwabiza ukuthi babone ukuthi abasahambi naye. Awubheke ukuthi ngabe usahamba naye na, haleluya. Awukhumbule, awukhumbule, mamela, mamela, ufuna nabani angamqwengula? Kukhona lo ofuna nabani angamsusa. Ndithi ungabusuki endaweni yakho. Kukhona ophumileyo ofuna nabani angamqwengula, ofuna nabani angamsusa kwiposition, haleluya. Ndizathi namhlanje ungavumi nakwesiphi isimo, yala kube khona lento ekunyanzelayo, haleluya. Mayinyanzele noba kungavumi, kodwa mayinyanzele uthi hayi, ngoKristu Jesu. Zingenzeka ezinye izinto, hayi, singahlukana bramdlu, haleluya, kodwa hayi, ngoKristu Jesu. Singahlukana nomfundisi uMaseko ngobumfundisi, kodwa hayi, noKristu Jesu, haleluya. Ndiyambulela uYesu Kristu, bazalwane, ndiyambulela uYesu Kristu. Akukho mandi entsindisweni, akukho mandi entsindisweni. Ndiyaxolisa kongaba ndisho kabuhlungu bobrother Mdlundlu, amen, ngoba mhlawumbe nisazodoba, amen. Manje funeka ndithi khona ushukela entsindisweni, amen. Ngamanye amaxesha uyawufumana ushukela, amen, haleluya. Uyabona kona uma usafika, hayi, sweet, amen, kumnandi, amen, haleluya, haleluya. Kodwa khona meva osazowanyathela, khona meva osazowanyathela. Ayikho into emnandi entsindisweni. NoYesu Kristu akahambanga kushukela, akadlanga amaswiti, haleluya. IBhayibheli lami lithi waze wathwala nehlazo lami, haleluya, haleluya. Mamela, mamela, ndithi khona lo ofuna nabani akahloniphi. Uke wafika utata ekuseni evele emkhulekweni la, ndafika ndambhida, ndimxelela ngalo angahloniphiyo. Ndathi, yazi tata, akahloniphi uSathane, uSathane akanayo imbeko, akahloniphi mntu, akanandaba nakhololo, akanandaba namavesi amaningi, akanandaba nokuthi uvutha kangakanani. Hayi, uyakupholela kuphela, akahloniphi, akahloniphi ngokufuna nabani angamqwengula, haleluya. Iwes kwamaziyo ukuthi khona into azalwe nayo. Jesus, haleluya. Uwes kwamaziyo ukuthi khona into ayifumbethe, ayi, usebenzisa nabani. Jesu usebenzisa namampasana bomthembile. Ufuna ukukususa. Akahloniphi. Uyakwazi ukuya emazulwini ayothi kuThixo, Thixo, anike uyona. Haleluya! Ngendlela angahloniphi ngayo usishiya sikhona, sithi siphiwe, asishiye aba yosicela. Haleluya! Mamela uJesus athi yo, ithi Ndumiso 23, uJehova ungumalusi wami. Haleluya! Asiyene ezweni. Haleluya! Unomalusi no matter what, kodwa unomelusi. Ndifuna umqonde usuke kuDavide, ngoba uDavide naye wayemqonda kakuhle, yingakho ethetha la mazwi ukuthi ndinomalusi omuhle. Uthi uJehova ungumalusi wami. Unomalusi ukulusa ebusuku sawulele. Haleluya! Ake sihambeni bazalwane, indaba yami nje ingoJosefa. Haleluya! Owazalwa wakhula. Haleluya! Wenzani uJosefa? Wakhula naye. Amen. Haleluya! Wayekhulela kwifemeli, kodwa wayenento. Kukhona inkinga ayikhona, kukhona into eyayifihlwe kuye, hayi nabazali bakhe yayingebhuleki. Haleluya, haleluya, haleluya! Kukhona into eyayifihlwe kuJosefa. Wakhula umfana, waqala ukuthetha umfana. Haleluya! Wathetha izinto ezethusa noyise. Haleluya! Waqala uyise wathi uthetha ukuthini? Haleluya, haleluya! Ngoba sizokhula hurakasaya, kuthiwa singabantwana, kuthiwa sibobhabha kakhulu endaweni yasekhasino, sibobhabha, sifuna ukuqhutshwa ngamakiriva. Haleluya! Kadaye. Zikhona izinto ezifihliweyo, zikhona izinto ezambulwayo. Haleluya, haleluya! Sometimes ubabheka abantwana babo, uNkulunkulu ebekuxelela izinto ngabo. Haleluya, haleluya! Ubabheka uziweyishe ukuthi hayi, anako, anako, anako kuya kumama uKapa, wazi umama uPasane. Haleluya, haleluya! But uJoseph waluthula udaba lakhe, wawachaza amaphupho, ngoba wayekhilelwa, wayethetha naye uJehova, wayethetha naye amazisa izinto ezifihlakeleyo, zafihlakala ndisho nakuyise. Haleluya! Apha emndenini wayengomncane, bathi abadala kunaye baqala bamzonda, baqala bazonda into engenakunyakaziswa mntu, baqala bazonda into engenakususwa mntu. Kunaloko uDavide wahamba noma, sorry, uJoseph, haleluya, wahamba nomalusi. Haleluya, haleluya! Wamfihla umalusi. Ndithe unomalusi, awukuthi uJehova ungumalusi wakho, awukuthi uJehova ungumalusi wakho, awukhali ukuthi. Ukuthi uJehova ungumalusi wami. Awukholwe ukuthi uJehova ungumalusi wami. Hallelujah. Amen. Haleluya. Amen. Uhamba nawe uJehova. Haleluya. Haleluya. Ndithi ke waphupha uJosefa. Haleluya. Baqala bambiza ngamagama. Haleluya. Haleluya. Baqala kwavuka umona. Kwavuka umona ngoba unento abangenayo. Abafowabo bayinikwanga lento. Baqala bambhunga abafowabo emfihlakalweni, bambhunga, babhunga umuntu anomalusi. Haleluya, babhunga umuntu anomalusi. Noma bangakubhunga, noma bangathetha ntoni ngawe, noma kungenziwe liphi yelenqe, kodwa ingxaki yakho unomalusi. Haleluya, ukhona umalusi, ukhona umalusi, uyala nawe. Hayi, funda ilizwi, funda ilizwi ku-37 uGenesis uye kuverse 19. Jesus, awufunde, ufunde mamnika, ugcine pha ku-25. Jesus. Genesis 37 verse 19. Bakhulumisana omunye nomunye bathi, "Bhekani, inyanga yamaphupho iyeza." Jesus. Ngalokho wozani siyibulale, siyiphonse komunye wemigodi, bese sithi, 'Isilwane esibi siyidlile,' sibone ukuthi aza kuba yini amaphupho akhe." Haleluya. Ingxaki ngamaphupho akhe. Oh. Ingxaki yinto azele nayo. Kwenziwa amayelenqe, akenziwa ngaphandle. Haleluya, akenziwa ngaphandle, enziwa esizalweni sikayise. Bahlala phansi bathi, "Nayi le nyanga yamaphupho, kuyaphela ngayo namhlanje," ngoba bamazi ukuthi elikaThixo iceba linakuvinjwa, alikaThixo icebo harakasaya alinakuvinjwa mntu. Ayikho indoda engavimbi icebo likaThixo. URubeni wakuzwa, wamaphula esandleni sabo ngokuthi asingambulali. Nkosi uJesu, wavela uThixo wangena kuRuben. Haleluya. Hallelujah. Haleluya, ngoba unguThixo fahla njengamanzi amaninzi, wangena kwenye inhliziyo wayiguqula. Yebo, bebethethe bonke, baba nesivumelwano tatulutseka, Ay, Nkosi yami. kodwa ngoku uyaphenduka uRuben, uthi, "Ah, Yo, singambulali. Singambulali." Yo. Beka mama. URubeni wathi kubo, "Ningachithi igazi, phonseni kulo mgodi osehlane, ningabeki isandla kuye, ukuba amaphule esandleni sabo, ambuyisele kuyise." Mamela, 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 arababasaya, noma bakufaka kowuphi umgodi, noma bangakuphosa kowuphi umgodi, ukufa kukho kuwe. Haleluya, ukufa akukho. Ngoba icebo lakhe alinakufihlwa, alinakufihlwa, alinakufihlwa. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. Bangakwenzela amayelenqe, ungangena emgodini. Akushiwo ukuthi awungeke ungene emgodini, uzongena emgodini, kodwa inye into, angeke bawuthathe umphefumulo. Oh. Thank you, Jesus. Amen. Jesus. Kanti angeke bawu, kanti necebo likaThixo ngawe, sithi ngawe, icebo lakhe khonanye into engalibulala. Thank you, Jesus. Cebo lakho, cha, injongo kaThixo ngawe. Oh. Injongo kaThixo ngawe, injongo kaThixo ngawe, injongo kaThixo ngawe, ruka papasaya, uyayibiyela ngoba izanga ngenyama negazi, into kamoya uraba basaya. Kwathi uJoseph esefike kubafowabo, bamkhumula ingubo yakhe, leyo ngubo enemikhono emide eyayigqokile, bamthatha bamphosa emgodini. Jesus. Umgodi wawungenalutho, kungekho manzi kuwo. Bahlala phansi ukuba badle isinkwa, baphakamisa amehlo abo, babona babheka, wafika ihele labakwa-Ishmayeli livela kwaGileyedi, linamakamela alo ethwele intlaka nebhalisamu nemure, likwewusela eGibhithe. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Ndinomfanekiso kaBrother Mdlundlu emi kule ndawo esichazela ngoYesu Kristu ukuthi bamenza nqu, bamhlubula impahla zakhe. Haleluya, haleluya. Bahlekisa ngaye. Haleluya. Ndiyambona uJosefa. Haleluya, haleluya. Bethi asizukumphosa kulo mgodi egqokile, kodwa kuzomela ukuthi simkhumule ingubo yakhe le athandwa kangaka ngayo nguyise. Ah! Abazi ukuthi khona into engeke bakwazi ukuyithatha, abazi ukuthi khona into evalelwe kuye. Ayi, haleluya. Bangamkhululisa ujazi wakhe. Haleluya. Kanti noKristu Jesu bathi mabemkhumula, abazange ukuthi noma bangayithatha yona, ikhona ecolekile. Haleluya. Uraba bosayanda likhasaya. Haleluya. Alinakuvinjwa icebo likaThixo. Akekho umuntu ongavimba icebo likaThixo, akekho umuntu ongavimba icebo likaThixo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngicela ungifundele ivesi yokugcina khona la. Haleluya. Sizwe ukuthi kuhambe kahamba kwathini ngaye uJosepha. Amen. Lapha ku-45. Oh Jesu, alinakuvinjwa icebo likaThixo. Haleluya. Undifundela uverse 6, undimele phaa ku-9. Jesu. Ngokuba isimibini iminyaka indlala ikhona ezweni. Haleluya. Kusasele iminyaka esihlanu okungayi kulinywa. Kuvunwe nangayo. Haleluya, amen. Haleluya. Mamelani. Intoni eyenza ukuthi akahlukumezeke kangaka uJoseph? Amaphupho awaphuphileyo, amen, ngayo yona le ndaba, amen, haleluya, ngayo yona le minyaka, amen, uboniswe nguThixo izinto ezingakokwenzeki, kukhilwe izinto ezingakokwenzeki kuye, amen. Mamela, haleluya, elibali lithi uJosepha icebo likaThixo azange livinjwe mntu, sephakathi etilongweni, amen. Uhambe kabuhlungu lo mntu, haleluya. Uthe esethi esedayisiwe, amen, uma esethi uhleli kahle, amen, kwavuka iyelenqe kunkosikazi wenkosi, haleluya, sesithi naye uvuba umnandi, haleluya. Kwaphinde kwavuka iyelenqe ngoba ungumntu wamayelenqe, haleluya, haleluya, ungumntu wehlazo, haleluya, umbethe ihlazo, haleluya, bamhlazisa, amen, ngento angayenzanga, amen, haleluya. Kodwa nalapho umkankosi wabamba ijazi lakhe, wasala nejazi lakhe, haleluya. Nabafowabo bamkhumula ujazi wakhe, haleluya. Namanje umkankosi umephuca ujazi, kodwa khona into angakwazi ukuyifumana, kukhona into avalelwe ngaphakathi kwayo. Wafakwa nalento, hayi, wafakwa nje nalento, wasela ujazi, bayasela ujazi, ujazi bayasela, kodwa lento ivaliwe. Jesus. Hallelujah. Ay, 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 ay. Thank you, Jesus. Hayi, wahlala nayo lento usejele, arakasaya, yavuka lento, yavuka lento, yafuna ukwenza umsebenzi wayo, yafuna ukwenza umsebenzi wayo, avuka amaphupho ephakathi ngoba ufundiswe ngayo, yena utrainwe ngamaphupho, uvuka into afundiswe. Unikhumbule, unikhumbule tata uLitseka, usho la uJoseph usechaza amaphupho, haleluya. Baphuma, baphuma, bamshiya nalento, bakhishwa benabo bramdlu, bakhishwa ebevalelwe nabo, uwafakale usizi. Hallelujah. Uzomkhumbula, kanti uzokhunjulwa, khona lozomkhumbula, baye abantu bazomlibala, kanti ukhona lozomkhumbula. Mamela, wamkhipha, wamkhipha uThixo ngawo lamaphupho, haleluya. Waba ngumchazi wamaphupho, kanti asazofezeka awayabe washo kubafowabo, haleluya, ababe bathethe kutatakhe asazofezeka, ngoba imibono, bazalwane, iyafezeka, imibono. Noma ungawudela umbono, noma ungayidela into oyixelelwa ngumuntu, kodwa izawufezeka. Haleluya, haleluya. Ngicela ungifundele ke sisi, undiphinde undiqalele phaa kuvesi 6. Ngokuba isimibini iminyaka. Indlala ikhona ezweni. Kusasele iminyaka eyisihlanu okungayi kulinywa kuvunwe ngayo. UNkulunkulu wangithuma ngaphambi kwenu ukunilondoloza. Nibe insali emhlabeni, nisindiswe kube ukukhululwa okukhulu. Kaloku akuyinina enangithuma la. Kepha uNkulunkulu ungubeka uyise kaFaro nenkosi yendlu yakhe nombusi wezwe lonke laseGibhithe. Seshani nikhuphuke niye kubaba nithi kuye, uthe uJosefa indodana yakho uNkulunkulu ungibeke inkosi yalo lonke iGibhithe. Yehla uze kimi ungalibali. Haleluya. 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 Hayi. Ulinyazwa intoni? Oh. Intoni lekulimazayo? Intoni lequmbisa kangaka? Intoni leyenza usole kangaka? Kukhona Josefa. Thanda amazwi akhe. Bebefika aba abebemfakile egodini. Awuthanda uxolwa nalo. Ndithanda uxolwa nalo. Noku-understand icebo likaThixo. Ngoba ngeke zingenzeki izinto. Ngeke zingenzeki izinto. Haleluya. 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 Zenzeka kubafowenu. Zenzeka ebandleni. Zenzeka emsebenzini. Zenzeka noma phaphu uyakhona. Kodwa ungabe uxolo wenu nalo. Kule ntlungu eseyivile ngaka. Uqala icebo likaThixo ukuthi hayi Thixo elakho icebo linakuvinjwa. Undalusile kwaze kwaba lapha, undalusile malusi omuhle kwaze kwaba lapha, uhamba nami ndingenile ejele waphuma nami, naba bafowethu baphambi kwami banenhloni babheke phansi. Lithi lizwi lenkosi, wasuke wakhala uJoseph ekuqondeni icebo likaThixo, wathi hayi hayi, ningazithukutheleli, ndiqonda icebo likaThixo andithumele ngaphambili ukuba insindiso ifike kuni, bangafi indlala. Haleluya! Kodwa bathola insindiso, bangafi indlala. Haleluya! Ndiyamthanda umalusi, ndiyamthanda umalusi, ndiyamthanda umalusi wakho, ndithanda umalusi wakho, ndithanda umalusi wethu. Haleluya! Ndithanda umalusi wethu, akasishiyi, akamshiyanga uJoseph. Hayi, akamshiyanga bazalwane. Intoni lengaka kuwe? Ngoba kakushiyi, ungena nawe aphume nawe, bathatha izinto kodwa hayi yena athintwe kuwe, hayi anivumi nayo. Haleluya, haleluya! Icebo likaThixo, into azelwe nayo, akho muntu ongayisusa, akekho nomnye noba upowerful kangakanani, akanamandla adlula amandla amazulu, akanamandla adlula amandla angenasilinganiso. Haleluya! Ingathi ndiyambona uJoseph athi ndiyanyanzeleka ukuba xolela. Kunento emnyanzelisayo ethi uxolo malube khona ngaphakathi kwakho, no matter what, no matter wenziwe ntoni, kodwa uxolo kuyakunyanzelisa. Asime ngenyawo, asime ngenyawo makholwa, sivala amehlo ethu. Ndahlutyulelwe ingubo yam, ihlutyulelwe, ndilapha nje, ingubo yam yahlutyulwa. Ndiyakhonza kodwa ingubo yahlutyulwa. Unyana walahleko naye wahlutyulelwa ingubo, kodwa xa yabuya unyana walahleko wathi asakhonfesa kutata wakhe asithi, "Bawo, ndonile," wathi utata wakhe, "Izani nengubo ndinaphathise." Badlala sekhasino, kukhona ingubo ekhoyo namhlanje njengoba kusashunyayelwa. Ndibona abantu abazobuyiselwa loo ngubo. Izani nengubo ndomphathisa imali, zani nengubo. Loo ngubo seyikhona phakathi kwethu. Idinga abasibonayo uma ndahlutyulelwa laa ngubo seyikhona, igama layo nguMoya Oyingcwele. Idinga abasibonayo, ndihlutyulelwa ingubo. Ah, ndihlutyulelwa ingubo, iconnection yaqhawuka, izinto zindibethile, ndihlutyulelwa ingubo. Ubakhona lo mntu otshoyo, ndihlutyulelwa ingubo yabugcwele, ndihlutyulelwa. Siyathandaza, baleka usangaphambili, ndihlutyulelwa, ndophathise, ndophathise. Kuyaphathwa namhlanje, kuyaphathwa namhlanje, kuyaphathwa namhlanje. Iyolala ngoba ukhalalakela. Jesus. Kuyaphathwa namhlanje. Hallelujah. Kuyaphathwa, kuyaphathwa. Ootata bayophatha, oomama bayophatha. Izani naye, izani nengubo, ndaphathe sebandla, izani naye. Vula izandla. Vula izandla. Vula izandla. Siyaphathiswa namhlanje. Unyaka ka-2026 saqala. Siyaphathiswa. Siyaphathiswa. Oomama bayophathiswa. Ootata bayophathiswa. Iintombi zale nkonzo ziyaphathiswa. Ziyaphathiswa iintsizwa. Ziyaphathwa. Kuyaphathwa. Hayi, ubakhona umntu othi, "Nkosi, ndiyophathisa," banekuzeka phambili. Kuyophathwa namhlanje, kuyophathwa namhlanje, kuyophathwa namhlanje, kuyophathwa, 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 kuyophathisa. Abanye sebethandaza, izwa le nto ndiyithethayo, soba ngexesha ndiyithethayo iyathaleka, iyathaleka. Abanye bayayifa, iyathaleka, iyathaleka. The Holy Spirit is in the house. The Holy Spirit is in the house. Kuyophathwa. Sithathela ngantoni? Ukumabalelisa ukhohlalela nje singophathanga intoni themba, sithemba ntoni bazalwane uma siphila kuleli lizwe singophathanga? Oh Jesus. Kuyaphathwa. Oh. Kuyaphathwa. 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 Oh yes Jesus. Kuyaphathwa. Ushana likhaba satha. Hallelujah. Koshatha pha. Hallelujah. Kuyaphathwa. Kuyaphathwa. Oh, kuyaphathwa. Oh yes Jesus. Kwahlutshulwa ingubo yomfana Ingubo yahlutshulwa. Kodwa namhlanje yabuya le ngubo. Yabuya le ngubo. Haleluya. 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 Hallelujah. Hallelujah. Oh yes Jesus. Thandaza nawaphamva. Oh. Oh Jesus. Kuyaphathwa. Awavathavatha. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Baphatisa. Oh Jesus. Kuyaphathwa. Ndihlutshuleni. Ndihlutshuleni. Iphi laa ngubo? Iphi laa nto ebisenza amageza? Iphi laa nto ebisenza amageza? Oh Jesus. U-Eliya naye wayephathiwe ingubo Jesus. Yes, Jesus. Kuyaphathwa. Yes, Jesus. Yisani nengubo. Yes, Jesus. Hallelujah. Oh, oh Jesus. Tuphathise Baba. Siphathise lapho. Oh Jesus. Oh Jesus. Kuyaphathwa. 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 Thixo wabantu bakho, Thixo ongasiwa Nkulunkulu akathathwa emthweni avele kuwo Nkosi inkazimulo emalanga aphathisa abantu bakho, aphathisa abantu bakho abahlabelelayo lengubo sinikiwe, sinikiwe efana ezulwini ehlisa lengubo efana ezulwini aphathisa abantu bakho Thixo wethu Nkulunkulu wamandla Thixo wamadika Baba wethu ophilayo Nkulunkulu wasezulwini wena kumkani Yesu kumkani wena othembakele njalo gcwalisa amandla akho Thixo ophilayo egameni lenkosi Yesu wayikho ekayenzeki kuwe wakubongwa emalanga izwi lakho kuwe izwi lakho uyebo amen Baba wethu ophilayo dala ngalo sebenza ngalo lizalise izwi lakho Nkosi Baba wethu ophilayo Nkulunkulu wethu ophilayo sabulela Nkosi Nkosi bawo Nkosi Jesu Nkosi Nkosi Jehova.